Okay, boom, viewers, welcome back to the channel. Subscribers, you already know the thing set. We're blessed. Hope you're having a wonderful day today, but you know my style. One bagga bagga, and the one I gotta continue giving dem daily updates on the people you see and don't see on the screen. That's why it's extremely important to watch to the end so you don't miss a thing. And with that being said, boy, oh boy, oh boy, oh boy, Pamputae definitely stirred up Foota Hype this morning, yuh see mi a seh, 'cause yuh know yesterday review she diss up Spice and Shenseea. The people dem said that because, yuh know, she said whatever dem do, dem haffi run back to dancehall. And yuh know, Shenseea did dash weh dancehall and diss up Jamaican people. But deh, yuh see mi a seh, on top of that, Bounty Killer do a interview saying, yuh know, because of the LGB people dem, why him lose him US visa. So Foota Hype is taking the opportunity to be diss up Spice, Shenseea and dem, because yuh know dem gone the bottom route and all of this stuff. Yuh see mi a seh, and Foota Hype needs Shenseea to apologize to Jamaicans. So yeah, like and share the video up on all our social media platforms, Instagram, WhatsApp, Facebook, and Twitter, and let's get into it. Why unu a play deaf ears to weh mi a seh? Mi waan understand why unu think God cyaan gi mi no message fi unu. Why? When unu feel like unu can pick and choose who God gi unu message? Yuh have to, have to apologize for the atrocities weh yuh cause pon the distribution mechanism of the Almighty. Yuh hear mi seh? Yuh haffi come address the public. Yuh see, like how yuh disrespect Jamaican culture openly and brawling by taking a LGBTQ show and going deh go perform and skin yuh teeth and did think seh a something good yuh a do. Yuh haffi. Mi nah talk wid no water inna mi mouth. Yuh haffi come face the people, apologize publicly, denounce the performance deh, mek dem know seh yuh will never in yuh life do something like that again, and beg the Almighty for forgiveness. Okay? Mek mi just tell yuh, plain and straight. Yuh see, if yuh nuh do that, yuh see, if yuh nuh do that, your woes and your worries will never fade. Never fade. 'Cause yuh see, no matter how much a this yuh have, mek mi show yuh something. Yuh see, no matter how much a this yuh have, cyaan help yuh. All if yuh get 10 billion a this, cyaan help yuh. Okay? Dat a yuh. On to the other one. Unu remember? Alright. First thing mi waan seh. Why when mi seh the something dem, unu cock unu ears? Why when mi seh the something dem, it upset unu? But when other people seh it, it feel good. Mi a watch, and mi see a white man a talk bout Jamaican music. And him seh almost everything weh mi seh. Zeen? Him seh almost everything weh mi seh. Him seh when dem first bring reggae to the radio station and the record label dem, dem seh dem nuh waan see that. Mi a try tell people pon yah so how long seh, it's not because wi nuh unite mek wi music a get a fight. It's not because, a nuh seh wi nah sing good, a nuh like wi nah do good music, a nuh that. We have the music of the Almighty. And the demons dem weh run record label and radio station and TV station do not want our music to excel. That is the problem. The white man weh deh inna it from must be 1960 something or 50 something, mi nuh know how long, come seh the same thing. And him is a white man. And mi tell unu dat all di time. So here we go. Wyclef come a day. Mi tell unu seh we have di biggest music inna di world all di time. All when mi hear people weh inna di music a talk bout we music nuh big and rare, mi haffi cuss dem and everybody tear mi down. We have di biggest music inna di world. Wyclef, who is a multi-platinum artist slash producer slash movie star, weh bigger than all a we artist dem weh a tell we foolishness, come and seh, we have di biggest music. We Foota Hype deh yah so long time. Afrobeat, everything him tell us come from we. Then di man also seh, we have di biggest artist weh ever live up to today, which is Bob Marley. Zeen? So, mi see everybody inna di comment section a praise Wyclef. Everybody inna di comment section a praise di white man. Zeen? Which nothing nuh wrong, but why when Foota seh it, unu seh mi chat too much and chastise mi? Cause unu hate unu own. And a so it always go, but mi nuh worry bout dat, cause mi a do God work. If Bob Marley is di biggest artist of all time up to today, then how can Jamaican music not be di biggest music? Explain to mi now. We have di biggest music. So mi nuh want nobody tell mi nothing. Mi nuh want hear it. Mi nuh want nobody tell mi bout no unity, no ray, ray, ray. There's no such thing as complete unity. It will never happen. Never. Tell mi bout peace. Yuh understand? Tell mi bout unity amongst a worthy cause. But yuh cyaan seh everybody a go unite. No, we have different views, different opinions, different everything. Yuh have people weh a work fi di Almighty, people weh a work fi di devil. Yet dem nah go ever unite wid we, cause dem deh pon a different mission from we. Anyway, mi hear di other one at one point seh she did only plan fi gi dancehall 5 years, and she did do it. So now she a move on, she's a hip hop artist. Now, mi see she do something weh mi go so and mi a look now and mi a seh, really? When Foota gi him opinion pon artist behavior, whether dem drop a song or whether dem do something outta pocket, outta line, and mi speak pon it, di first thing mi hear, mi diss dem, mi fi dead. Dat bwoy deh fi go suck him mother, chat too much. Must batty man mek him chat so much, ray, ray, ray. But when other people disrespect dem blatantly, mi see dem run go a dem foot. Come hear a man seh, yo, she flop. And when mi look, she deh pon him program. But nobody wants to join Foota Hype program. Nobody wants to hear what Foota Hype have to say. When mi basically a seh even some lesser disrespectful things. So, it's an agenda. Because Foota blatantly straight, everybody else hide weh dem a deal wid. So unu rather deal wid di other, di same thing wid di politician dem. Mi see Tufton and Andrew dem go link all kind a people. None a dem nuh waan join my live or talk wid Foota Hype. Something nuh right. Anyway, remember, mi predict it. So di only way she can save fi her career, yuh know, is to come back where it all began. Who remember when I said that? Who remember when mi seh dat? Mi see if unu appear. Who remember when mi did seh dat? Memba when mi seh dat, everybody cuss mi and treat. Yuh know seh if mi did coward, mi couldn't a do God work di way how unu deal wid mi. When mi talk bout di things dem weh she do wrong, manager a pree mi, a call up mi name all bout, a gwaan like him bad. Bag a people Or selector dem, or friend dem, or engineer, everybody, who yuh a go dead, yuh a go very, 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 I'm still here. Mi still deh. And mi see everything weh mi predict a come to pass. Where she deh a campaign now? Where is the campaign going on? Jamaica. Where the campaign a go on? A Jamaica? What happen to the foreign career? What happen to the hip hop career? Can't work. She also must, have to, must. Yuh can't go round it. Else yuh go zero. If yuh nuh come apologize to the people of the distribution mechanism of the Almighty God. Only worse it a get fi yuh. Yuh haffi, must, have to. Have to come apologize publicly. Retract yuh statement from Angela Yee show weh yuh seh a batty business yuh a deal with. It can't sweep under no rug, yuh know. It cannot sweep under no rug. Unu nah go reappear and act like wi nuh remember. Foota Hype, O'Neil Thomas is here to remind unu. Can't escape it. Unu cannot escape it. Cannot. Cannot escape it. Memba, yuh know, wi nuh done wid unu, yuh know. But yuh nah go disrespect and don't address the disrespect. Yuh have to first accept yuh wrong, tell wi sorry, and move on. Don't think seh unu a go just come and think a 9 day talk. Yuh see how God mek mi still deh and mi look fresh and young and mi a get healthier and healthier. A fi deal wid unu. Cause mi nuh frighten. Cause none a unu nuh bigger and badder than the Almighty. And a mi a run Jah Crew, whether unu like it or not. Preach mi come fi preach today. Preach mi come fi preach today. Mi actually, actually, mi actually feel sorry fi yuh. Do yuh know why mi can't be sorry fi yuh? Cause yuh a dodge the reality. You and the other one, unu a dodge the reality. The reality is you cannot do something like that and it sweep under the rug. Unu haffi come face it. Apologize to the people weh mek unu. Unu gwaan like unu bigger than the people dem weh mek unu. The people dem weh mek unu are God's chosen people. And when unu lead God's chosen people to the devil, you shall be punished. When you lead God's chosen people to the devil, you shall be punished. So unu can hate mi all unu want. Unu can chat all unu want. The best thing fi unu do is reach out. The best thing fi unu do a reach out. Join the program. Cause it haffi be publicly. Unu can't apologize privately. Unu tek counsel against the Almighty in the favor of money. And all unu see a gwaan from that is downhill. All unu a do a wither up from that. A wither unu a wither. And it's killing unu inside. It a kill unu, it a eat out unu soul. And just fi apologize, unu a gwaan like unu tougher than God. Just because unu a work off a ego. How yuh fi have more ego than God? Turn on unu social media, unu nuh haffi do it pon my live. Turn on unu Instagram, unu phone inna unu hand every day. Come out and tell di people dem sorry. On behalf of the Jamaican culture and the Jamaican music, apologize. Apologize and get back unu life in order. Apologize, get unu life in order. Yuh cyaan bigger than fi turn on yuh phone. A $0 it a cost yuh. Yeah, unu a worry bout keep contract. She lose di contract. She lose di contract. So yuh go pon Angela Yee go embarrass yuhself, disgrace yuhself, put your soul inna di devil hand middle and still lose di contract. How dat mek sense? How does that make sense? Alright, people, mi a go show unu a likkle ting. Cause mi fearless when mi a defend God Almighty, yuh know. Fearless. Mi nuh have a ounce a fear. None at all. Mi go anywhere, anytime, any state, any country, anywhere. Fearless. Zeen? Yuh don't play with the distributing mechanism of God Almighty. Yuh don't do dat. Yuh don't tek up God's created music, the frequencies of reggae and dancehall, the bass line, the phrases or messages, vibrations of the Almighty God. And yuh tek it up and carry it, go put inna di dining room of di devil, and yuh think seh yuh did a go prosper? Yuh think seh di Almighty did a go just tek it? Yuh think seh di Almighty a one big idiot? Unu just feel like seh di Almighty Creator a just one big pussyhole. Unu just feel like seh a clown. A so unu feel. Well, it nuh work so. And mi a go show unu something, people. And a first mi a go seh dis. I remember when dat particular artist go di Kanye West Donda launch. Unu remember dat? Where everybody did inna black and mi nuh know if unu pay attention, but unu realize which part she did siddung? Now open unu eyes to some things, yuh know. Unu remember where she was sitting? And who she was sitting close to? Or unu nuh remember? Who knows Marilyn Manson? Who have ever heard about Marilyn Manson? Who remember? Who knows Marilyn Manson? Who knows what Marilyn Manson is about? Cause mi a go wake unu up to mi today inna Jamaica. Cause yuh see, any a dem nuh come apologize and repent fi weh dem do. Yuh think a church alone unu fi go repent? Dancehall, reggae, a fi di Almighty. Marilyn Manson is the devil's advocate himself. Remember seh Marilyn Manson pluck out some a him ribs dem so dat him can gi himself a blowjob. Okay? A him a di man weh go 26 inch false hair. A him a di man weh go makeup, lipstick, bore tongue, bore, dem man deh. Mi nuh even know if a man again. Dat something deh. Let mi ask yuh something. Have you ever seen Marilyn Manson at a concert? Yuh ever see any artist on tour and the guest artist is Marilyn Manson? No. No. Have you ever seen Marilyn Manson in a mall? Have you ever seen Marilyn Manson on a plane? Have you ever seen Marilyn Manson anywhere? No. The devil's advocate cannot be seen everywhere. You cannot get close to Marilyn Manson nowhere. So let mi ask yuh this. Yuh think that the seat beside Marilyn Manson or the seats closest to Marilyn Manson are just vacant seats that anybody can go and sit down in? Answer mi now. Answer mi. Answer mi now, man. Answer mi now, man. Yuh can't even go near Jay-Z. Yuh can't even go siddung near Jay-Z, and Jay-Z a nuh nobody inna demon world compared to Marilyn Manson. So mek wi ask question. How did our dear lady get to sit so close? Unu a live, but unu blind. Unu a live, but unu blind. Unu a live, but unu blind. Yuh think yuh a go just walk inna somewhere and see di seat or di seats close to Marilyn Manson vacant and yuh just go sit down there? It can't happen. So dat's wah mi a seh. Money, this is nothing. This is everything. I am the vessel of God. Some people feel like if dem associate wid di devil disciple dem and don't accept di reality that you're associating with a demon or somebody who is doing demonic works and just play like it nuh bother yuh, it nuh, yuh get it too, yuh know. Sorry fi tell unu, but unu get it too. Yuh know, mi know seh something really wrong when homegirl seh a hood inna batty she a deal wid. And nobody, nobody, nobody in her circle had nothing to say. A deh so yuh know seh this more important to dem than this. Nobody in her circle, nobody. Because she a di shit now and she a connect wid di whole a celebrity dem and I want to stay her friend and I don't want her to be upset with me. Mi nuh care. Mi hotter than every demon. A God mi a run wid, mi a di hottest ting. Mi richer dan everybody else. And mi a richest ting. A di Almighty mi work for, a di Almighty mi par wid. Mi nuh give a fuck bout nobody weh nuh waan chat to mi. Because yuh defile, a mi tell yuh. If yuh defile, a mi tell yuh. And yuh adjust yuhself and fix yuhself and apologize and a move forward inna di right way, mi and yuh good. Cause di Almighty is a forgiving Almighty. But how yuh think di Almighty forgive? Yuh think yuh can style di Almighty and just gwaan like it nuh happen and him a forgive yuh? Yuh mussi sick inna yuh head. Yuh sick inna yuh head. Yuh can blatantly come out and disrespect di Almighty and di distributing mechanism of di Almighty and feel like seh yuh can just act like it nuh happen and di Almighty seh, "Oh, I forgive yuh." Weh? Which part? Where? Whole heap more tings mi can talk, but mi nah go talk. Some a dem mi a go hold it. Cause memba seh, God equip mi wid ears and eyes. Oh, mi touch mi nose and seh eyes. And eyes. Zeen? Sometime mi don't even waan know certain tings. And it just reach mi. Reach mi ears same way. If yuh check and look, none a di people dem weh do none a dem LGBTQ show deh nah run di place. Mek wi be honest. None a dem weh do dem LGBTQ show deh nah run di place. Dem defile. Dem a suffer. Hungry a kill dem, a true unu nuh know. Yuh a reach di people dem now. Because unu see car and watch and chain and ring and inna party and everything look di same. A true unu nah look thoroughly. Everything water down. Everything. Yes, people put inna di comment section if yuh agree wid dat. Anyway, mi nah go long on dis no longer, yuh know. Don't forget to like, share, comment, subscribe, hit di notification bell to be notified whenever I drop di latest. Bless.